بسم الله الرحمن الرحيم. Dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Iyi ndi sura taivumbulutsa ndipo tayikamo malamulo, ndipo mmenemo tatumizamo aya zomveka kuti mukumbukire malamulo ndi kuchita nawo njira yoyenera. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Mkazi wachiwerewere ndi mwamuna wachiwerewere aliyense wa iwo mkwapuleni zikoti 100. Musagwidwe chisoni ndi iwo pa chipembedzo cha Mulungu ngati inu mukukhulupiriradi mwa Mulungu ndi tsiku la chimaliziro, ndipo gulu la Asilamu liwonerere chilango cha iwo. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Mwamuna wachiwerewere sakwatirana ndi mkazi wabwino koma wachiwerewere nzake kapena mkazi wopembedza mafano. Nayenso mkazi wachiwerewere sakwatirana ndi mwamuna wabwino koma wachiwerewere nzake kapena wopembedza mafano, ndipo zimenezi zaletsedwa kwa Asilamu. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Ndipo amene akunamizira akazi odziteteza powanamizira kuti achita chiwerewere ndipo osabwera nazo mboni zinayi akwapuleni zikoti 80, ndiponso musauvomereze umboni wawo mpaka kalekale. Iwo ngotuluka mchilamulo cha Mulungu. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Kupatula amene alapa pambuyo pa zimenezo ndipo nkukonza zochita zawo, ndithu Mulungu ngokhululuka ngwachisoni awakhululukira. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Ndipo amene akunamizira akazi awo kuti achita chiwerewere ndipo iwo nkukhala wopanda umboni koma iwo okha, choncho umboni wa mmodzi wa iwo umene unganchotsere chilango chomenyedwa zikoti 80 ndi kupereka umboni kanayi polumbirira Mulungu kuti ndithu iye ndi mmodzi mwa onena zoona. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Ndipo kachisanu alumbire kuti matemberero a Mulungu akhale pa iye ngati iye ali mmodzi mwa onama. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. Ndipo mkazi chilango anchotsera atapereka umboni kanayi polumbirira Mulungu kuti uyu mwamuna ndi mmodzi mwa onama. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Ndipo kachisanu alumbire kuti mkwiyo wa Mulungu ukhale pa iye ngati mwamuna wake ali mmodzi mwa onena zoona. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
ndipo pakadapanda ubwino wa Mulungu ndi chifundo chake pa inu mukadavutika, ndipo ndithu Mulungu ngolandira kulapa wanzeru. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Ndithu amene adza ndi bodza ponamizira mayi Aisha yemwe ndi mkazi wa mtumiki kuti wachita chiwerewere ndi gulu la mwa inu. Musaganizire zimenezo kuti nzoyipa kwa inu, koma kuti zimenezo nzabwino kwa inu. Ndipo munthu aliyense wa iwo apeza chilango pa machimo amene wawachitawo, ndipo yemwe wasenza gawo lalikulu la uchimo mwa iwo adzapeza chilango chachikulu. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Nanga bwanji pamene mudayimva nkhani iyi asilamu achimuna ndi asilamu achikazi sadaganizira nzawo zabwino ndi kunena kuti ili ndi bodza loonekera. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Nanga bwanji sadabweretse mboni zinayi pa zimenezi, ndipo pamene alephera kubweretsa mboni iwo ngabodza kwa Mulungu. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. Ndipo pakadapanda ubwino wa Mulungu ndi chifundo chake pa inu pa dziko lapansi ndi pa tsiku la chimaliziro, chilango chachikulu chikadakukhudzani pa zomwe munkajijirikira. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Pamene mudalilandira bodzalo ndi malilime anu ndi kumanena ndi milomo yanu zomwe inu simukuzidziwa, ndipo mumaganizira kuti ndi chinthu chochepa pomwe icho kwa Mulungu ndi chinthu chachikulu. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. Ndipo nanga bwanji pamene mudalimva bodzalo simudanene kuti sikuyenera kwa ife kulankhula izi, kuyera mkwanu Mbuye wathu, ili ndi bodza lalikulu. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. Mulungu akukulangizani kuti musabwerezenso kuchita zonga zimenezi mpaka kalekale ngati inu muli wokhulupirira enieni. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Ndipo Mulungu akukufotokozerani aya zake mwatsatanetsatane, ndipo Mulungu ngodziwa ngwanzeru zakuya. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ndithu amene akukonda kuti zoyipa zifale pa amene akhulupirira, chilango chowawa chili pa iwo pa dziko lapansi ndi pa tsiku la chimaliziro. Ndipo Mulungu ndiye mwakudziwa zoyenerana ndi inu, koma inu simudziwa. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Ndipo pakadapanda ubwino wa Mulungu ndi chifundo chake pa inu, pakadapezeka zauve, koma ndithu Mulungu ngofatsa ngwa chifundo. يا
أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. inu amene mwakhulupirira musatsatire mapazi a Satana, ndipo amene atsatire mapazi a Satana asochera. Ndithudi iye akulamula zauve ndi zoyipa, ndipo pakadapanda ubwino wa Mulungu ndi chifundo chake pa inu sakadayera aliyense mwa inu mpaka kalekale. Koma Mulungu amamuyeretsa amene wamfuna, ndipo Mulungu ngwakumva zonse, wodziwa kwambiri. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Ndipo wochita zabwino pa dziko lapansi ndiponso eni kupeza bwino mwa inu asalumbire kuti aleka kupatsa achinansi, masikini ndi osamuka pa njira ya Mulungu, koma akhululuke ndi kuleka zimenezo. Kodi simufuna kuti Mulungu akukhululukireni? Mulungu ngokhululuka kwambiri, ngwachisoni, choncho nanunso teroni. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Ndithu amene akunamizira akazi woyera ku machitidwe achiwerewere, odziteteza ku machitidwe oyipa, okhulupirira, atembereredwa pa dziko lapansi ndi pa tsiku lachimaliziro, ndipo chilango chachikulu chili pa iwo. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. tsiku lomwe malilime awo, mikono yawo ndi miyendo yawo zidzawachitira umboni pa zomwe adali kuchita. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. tsiku limenelo Mulungu adzawapatsa mphoto yawo ya choonadi, ndipo adzadziwa kuti Mulungu ndiye mwini kulipira kwa choonadi koonekera poyera. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Akazi oyipa ndi amuna oyipa, nawonso amuna oyipa ndi akazi oyipa, ndipo akazi abwino ndi amuna abwino, nawonso amuna abwino nga akazi abwino. Iwowa ngopatulidwa ku zimene akunenazo. Iwo adzapeza chikhululuko ndi riziki la ulemu ku munda wa mtendere. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. inu amene mwakhulupirira musalowe nyumba zomwe si nyumba zanu kufikira mutapempha chilolezo powodira ndi kupereka salamu kwa eni nyumbazo. Kutero ndi kwabwino kwa inu kuti mukumbukire nkuona kuti zomwe mukuwuzidwa nzabwino. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
koma ngati simupeza munthu aliyense mmenemo musalowe kufikira mutapatsidwa chilolezo. Ndipo mukawuzidwa kuti bwererani, bwererani, chimenechi nchokuyeretsani ndipo Mulungu akudziwa zimene muchita. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Sikulakwa kwa inu kulowa nyumba zosakhalidwa monga stolo, hotela popanda chilolezo momwe muli zokuthandizani, ndipo Mulungu akudziwa zomwe mukuonetsera poyera ndi zimene mukubisa. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Awuza asilamu achimuna kuti azoyolitse maso awo, asayang'ane zoletsedwa, ndipo asunge umaliseche wawo. Ichi nchoyera kwambiri kwa iwo, ndithu Mulungu akudziwa nkhani za zonse zomwe achita. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Ndipo awuza asilamu achikazi kuti azoyolitse maso awo ndi kusunga umaliseche wawo, ndipo asaonetse poyera zomwe amadzikongoletsa nazo kupatula zimene zaonekera poyera popanda cholinga chotero. Ndipo afunde kumutu mipango yawo mpaka nzifuwa zawo, ndipo asaonetse poyera zodzikongoletsa nazo koma kwa amuna awo kapena atate awo kapena apongozi awo kapena ana awo kapena ana amuna awo kapena abale awo kapena ana abale awo kapena ana alongo awo kapena akazi anzawo achisilamu kapena yemwe wapatidwa ndi dzanja lamanja monga kapolo kapena otsatira antchito omwe ndi amuna opanda zilakolako za akazi ndi ana omwe sadziwa za ukazi. Ndipo asamenyetse miyendo yawo pansi kuti zidziwike zimene akubisa mwa zomwe amadzikongoletsa nazo. Tembenukirani kwa Mulungu nonse inu okhulupirira kuti mupambane. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Ndipo zikwatitseni mbeta za mwa inu ufulu ndi akapolo anu amene ali abwino achimuna ndi adzakazi anu. Ngati ali osauka, Mulungu awalemeretsa kuchokera nzabwino zake, ndipo Mulungu za ufulu zake nzambiri zopanda muyeso, ndiponso ngodziwa kwa basi. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Ndipo amene sapeza chokwatirira apewe uve wachiwerewere kufikira Mulungu atawalemeretsa ndi zabwino zake. Ndipo amene afuna kuti awalembere kuti apate ufulu mwa amene manja anu akumanja apeza, alembereni kuti adzombole. Ngati mwaona zabwino mwa iwo, apatseni gawo lawo la chuma cha Mulungu chomwe akupatsani. Musawakakamiza adzakazi anu kuchita uhule ngati akufuna kudzisunga n'cholinga choti mupeze zinthu za moyo wa dziko lapansi. Ndipo amene angawakakamize, ndithu Mulungu pambuyo pokakamizidwa kwawoko ngokhululuka ngwachisoni kwa okakamizidwawo. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. Ndipo ndithu tatumiza kwa inu aya zofotokoza zofunika zonse mwatsatanetsatane ndi mafanizo okuphanulani maso pa za amene adamuka patsogolo panu ndi phunziro kwa opa Mulungu. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujajah الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Mulungu nkuunika kwa kuthambo ndi nthaka. Fanizo la kuunika kwake powawongolera akapolo ake lili ngati mishkati, chibowo cha pakhoma choyikapo nyali yomwe mkati mwake mwayikidwa nyali. Nyali ili mgalasi ndipo galasilo lili ngati nyenyezi yowala. Nyali imeneyo imayatsidwa ndi mafuta ochokera ku mtengo wodalitsidwa wa nzitona omwe suli mbali yakuvuma ngakhale kuzambwe. Umamenyedwa kwambiri ndi dzuwa pamene likutuluka ndi pamene likulowa. Mafuta ake ngoyandikira kuwala okha chifukwa cha mphamvu yake ngakhale moto usanawakhudze. Kuunika pamwamba pa kuunika. Mulungu amamongolera kuunika kwake amene wamfuna. Mulungu amaponya mafanizo kwa anthu kuti aganizire ndi kupeza phunziro. Mulungu ngodziwa chilichonse. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. Apezeke akupemphera kasanu nyumba zomwe Mulungu walamula kuti zilemekezedwe, ndipo mmenemo dzina lake litchulidwe. Azimulemekeza mmenemo m'misikiti kummawa ndi madzulo. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Anthu omwe malonda ogulitsa ndi kugula sawatangwanitsa posiya kukumbukira Mulungu ndi kupemphera swala ndi kupereka chopereka zakati. Amaopa tsiku lomwe mitima ndi maso zidzasinthika. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Kuti Mulungu adzawalipire zabwino pa zomwe adachita ndi kuwawonjezera zabwino zake,
ndipo mulungu amampatsa amene wamfuna popanda chiwerengero. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. Ndipo amene sadakhulupirire ntchito zawo zimene akuziona ngati zabwino zidzakhala ngati zideruderu m'chipululu cha mchenga. Waludzu nkumaganizira kuti ndi madzi, ndipo akapita pamenepo osaonapo chilichonse. Nawonso pomwe adzadza kuzochita zawo zabwino pa tsiku la kiyama sadzapeza mphoto iliyonse chifukwa chakuti adachimenya nkhondo Chisilamu, ndipo adzapeza mulungu kumeneko, ndipo adzamkwaniritsira chiwerengero chake, ndipo mulungu ngwachangu powerengera. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Kapena ntchito zawo zoyipazo zili ngati mdima mkati mwa nyanja ya madzi ochuluka yomwe yaphimbidwa ndi mafunde, ndipo pamwamba pa mafundewo pali mafundenso, ndiponso pamwamba pake mafundewo pali mitambo, ndipo mdima uwu pamwamba pa mdima uwu, ndipo akatulutsa mkono wake sangathe kuwuona chifukwa cha kuchindikala kwa mdima, ndipo amene mulungu sadampatse kuwunika sakhala nako kuwunika. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. Kodi suwona kuti zonse zopezeka kumwamba ndi pansi zikumulemekeza mulungu, kudzanso mbalame zikatambasula mapiko awo ngakhalenso zikapanda kutambasula. Chilichonse mwa zimenezo chikudziwa pemphero lake ndi mmene chingamulemekezere mulungu wake, ndipo mulungu ngodziwa zonse zimene akuchita. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. Ufumu wa kumwamba ndi pansi ngwa mulungu yekha, ndipo kubwerera kwa zonse nkwa mulungu. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. Kodi suwona kuti mulungu akuyendetsa mitambo kenako nkuyikumanitsa pamodzi ndipo kenako nkuyikhazika m'milumilu, nuwona mvula ikutuluka pakati pa iyo. Iye akutsitsa mapiri a mitambo kuchokera kumwamba momwe muli mvula ya matalala, ndipo amamenya nawo amene wamfuna ndi kumpewetsa amene wamfuna. Kung'anima kwake kumayandikira kuchititsa khungu. Yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Mulungu amasintha usiku ndi usana. Pambuyo pa usiku umadza usana, ndipo pambuyo pa usana umadza usiku. Ndithu zimenezo muli phunziro kwa anthu ozindikira zinthu. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Ndipo Mulungu adalenga ndi madzi nyama iliyonse. Madzi ndicho chiyambi cha zolengedwa zonse. Zina mwa izo zimayendera m'mimba zawo, ndipo zina mwa izo zimayenda ndi miyendo iwiri, ndipo zina mwa izo zimayenda ndi inayi. Ndithu Mulungu amalenga chimene wafuna. Ndithu Mulungu ali ndi mphamvu pa chilichonse. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Ndithu tavumbulutsa aya zofotokoza momveka chilichonse chofunika pa chipembedzo, ndipo Mulungu amamuongolera ku njira yolunjika amene wamfuna. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Ndipo akunena kuti takhulupirira Mulungu ndi mtumiki, ndipo tamvera. Kenako ena a iwo amatembenuka pambuyo pa zimenezo, ndipo iwowo sali wokhulupirira. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. Ndipo akawayitanira kwa Mulungu ndi mtumiki wake kuti awaweruze pakati pawo, ena a iwo akukana zimenezo, akadzizindikira okha kuti ngolakwa. وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. Koma akaona kuti chilungamo chili kwa iwo amamvera mtumiki mwachangu, uku akusonyeza kumvera. أَفِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ أَمِ ارْتَابُوا أَمْ يَخَافُونَ أَن يَحِيفَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَرَسُولُهُ بل أولئك هم الظالمون. Kodi ali ndi matenda m'mitima mwawo, kapena akukayika, kapena akuopa kuti Mulungu ndi mtumiki wake awachitira chinyengo? Koma iwo ndi amene ali osalungama. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Ndithu yankho la Asilamu akayitanidwa kwa Mulungu ndi mtumiki wake kuti aweruze pakati pawo silikhala lina koma kunena kuti tamva ndipo titsatira. Iwowo ndiwo wopambana. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Ndipo amene amvera Mulungu ndi mtumiki wake ndi kumalemekeza Mulungu ndi kumuopa, iwowo ndiwo wopambana. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. Ndipo akulumbirira dzina la Mulungu, kulumbira kwakukulu kuti ukawalamula kupita ku nkhondo ndithu apita. Nena, musalumbire, kumvera kwanu nkodziwika kuti nkwabodza. Ndithu Mulungu akudziwa nkhani zonse zomwe muchita. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Nena, mverani Mulungu ndiponso mverani mtumiki. Koma ngati mutembenuka, iye ali nazo zimene wasenzetsedwa kuti azifikitse kwa inu, ndipo inunso muli nazo zimene mwasenzetsedwa kuti muzitsate. Ndipo mukamumvera muongoka, ndipo pa mtumiki palibe china chake koma kufikitsa uthenga moonekera. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا
يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Mulungu walonjeza mwa inu amene akhulupirira ndi kuchita ntchito yabwino kuti ndithu awathandiza kukhala oyang'anira pa dziko monga momwe adawachitira amene adalipo kale kukhala oyang'anira. Ndipo ndithu awalimbikitsira chipembedzo chawo chimene wawayanja nacho, ndipo awachotsera mantha awo kukhala wopanda mantha, akhale akundilambira ine osandiphatikiza ndi chilichonse. Wa aqimu ssalata wa atu zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun. Choncho pempherani swala ndi kupereka zakati, ndiponso mverani mtumiki kuti mumveredwe chisoni. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. Amene sadakhulupirire musawaganizire kuti angamulepheretse Mulungu pa dziko kuwalanga, ndipo malo awo ndi kumoto. Kuyipa malo obwererako. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Inu amene mwakhulupirira, akuwodireni amene manja anu akumanja apeza ndi amene mwa inu sanathe msinkhu awodire nthawi zitatu, isanapempheredwe swala ya mmawa, ndi pamene mukuvula nsalu zanu nthawi ya masana kuti mupumule, ndi pambuyo pa swala ya isha usiku. Izi ndi nthawi zitatu zomwe inu mumakhala wamba. Palibe uchimo pa inu ngakhale pa iwo pambuyo pa nthawi zimenezo kulowa popanda kuwodira. Mumazungulirana pakati panu, umo ndi momwe akukufotokozerani Mulungu aya zake, ndipo Mulungu ngodziwa ngwanzeru zakuya. وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Ndipo mwa inu ana akatha msinkhu awodire monga momwe adali kuwodira omwe adalipo patsogolo pawo. Umo ndi momwe Mulungu akukufotokozerani aya zake, ndipo Mulungu ngodziwa ngwanzeru zakuya. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Nayonso mikwezembe nkhalamba zachikhalire zazikazi yomwe siyembekezera kukwatiwa, palibe uchimo pa iyo kusiya kufunda nsalu zawo kumutu popanda kuonetsa zozikongoletsera zawo. Koma ngati zikudzikakamiza kuleka kuvula mipangoyo, ndi bwino kwa iyo, ndipo Mulungu ngwakumva ngodziwa. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم
أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. Palibe kulakwa pa akhungu osapenya ndiponso palibe kulakwa pa olumala, palibenso kulakwa pa odwala, ngakhalenso pa inu eni ngati muli kudya m'nyumba zanu kapena m'nyumba za atate anu kapena m'nyumba za amayi anu kapena m'nyumba za abale anu kapena m'nyumba za alongo anu kapena m'nyumba za abambo anu ang'ono kapena akulu, kapena m'nyumba za azakhale anu kapena m'nyumba za atsibweni anu kapena m'nyumba za amayi anu akulu kapena ang'ono, kapena m'nyumba za omwe mukuwasungira makiyi kapena m'nyumba za anzanu. Palibe kulakwa pa inu ngati mukudyera limodzi kapena payekha. Ndipo mukamalowa m'nyumba dziperekereni nokha salamu. Lonjero ili ndi malonje ochokera kwa Mulungu amadalitso abwino. Umo ndi momwe Mulungu akukulongosolerani aya zake kuti muzindikire. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. Ndithu asilamu oona ndi amene akhulupirira mwa Mulungu ndi mtumiki wake, ndipo akakhala naye pa chinthu chokhudza onse sachoka mpaka atampempha mtumiki chilolezo. Ndithu amene akukupempha chilolezo iwowo ndi amene akukhulupirira Mulungu ndi mtumiki wake. Choncho akakupempha chilolezo chifukwa cha zinthu zawo, muloleze mwa iwo amene wamfuna ngati utaona kuti chidandaulo chake nchoona, ndipo uwapemphere chikhululuko kwa Mulungu. Ndithu Mulungu ngokhululuka kwa basi ngwachisoni. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Kumuyitana mtumiki pakati panu musakuchite monga momwe mumayitanirana nokhanokha. Ndithu Mulungu akudziwa amene akuchoka pamalo mozemba ndi modzibisa mwa inu. Achenjere amene akunyozera lamulo lake kuti mulili ungawapeze kapena kuwapeza chilango chowawa. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. Mverani, ndithu zili kumwamba ndi pansi nzake Mulungu, ndipo akudziwa zimene muli nazo. Ndipo pa tsiku limene adzabwezedwe kwa iye adzawawuza zimene adachita, ndipo Mulungu ngodziwa chilichonse.